Tuku hake atu, Siasi Pōhiva tala. Fuʻu patiseti tefesiti, 500 miliona. Loi. Naʻa tau fanongo kotoa pē he Fale Alea. Ko e tefesiti ko e 60 miliona. Tefesiti 60 miliona. Tau fanongo kotoa pē mo lau news tala mai kuo totongi ʻe he Pangikē ʻa Māmani ʻa e tefesiti ʻa Tonga. ʻOsi, totongi ʻosi ʻetau tefesiti. Ka kei pipiki pē loi, he ko e ngaahi loi ʻoku ongo ke ne fakatupu e ʻita he kakai mo e tāufehiʻa mo ʻene kau muimui. Tāpuni honau telinga ki he ongoongo moʻoni, ka nau manako pē, ʻoku ou manatu au heʻeku fanongo he kau tohi hake mo e kau lea ko ē he letiō. Ko ʻeku ʻā pē he pongipongi, fakaava ki he letiō Keleʻa. Mou ʻilo, kapau ko e letiō Keleʻa pē ʻoku ʻā fakaava ki ai, ka ʻikai ke toe ʻi ai ha faingamālie ʻoku ke ke fanongo he moʻoni. Ko e ʻā pē ʻo fakaava e loi, faʻo loi pē mei he pongipongi ki he efiafi, kakano ʻaki e loi, hui ʻaki e loi, ʻatamai ʻaki e loi. Palopalema ai. Kapau te ke tuku ange haʻo faingamālie ke ke fanongo ki he ngaahi letiō kātoa, pea toki fai ai hoʻo fakakaukau, kau tumuʻia he kakai, ko ʻenau lea ko ē naʻe fai, ko ʻenau ʻā pē fakaava e letiō Keleʻa he ko e letiō pē ʻoku ne ʻomai e moʻoni. Letiō ia ʻoku ne ʻomi e loi mei he pongipongi ki he efiafi. Ko e ngaahi veteki ko e loi, houʻeiki mo e kāinga, kāinga Tonga, toe kiʻi fakaava ha letiō kehe, ʻoku ʻikai ke u recommend au ha letiō. ʻAho ko ē, taimi ko ē naʻe kei Keleʻa newspaper ai. Ka kakai ko ē te ala nautolu ki he Kalonikali mo e meʻa. Foʻi Keleʻa pē. Mou ʻilo, ko e natula ko ē nāunau ko ē newspaper Keleʻa. Ko ʻete lau pē, pea te loto ke te tukiʻi ha foʻi mata ha taha. Meʻa kotoa pē ʻoku faʻo ai ke hā. ʻIta, ʻita, fehiʻa, kaikaila. Sio, tafutafu pē kiʻi afi ʻa Keleʻa ʻo aʻu ha puho ʻa loto Nukuʻalofa. Nau hiki he tekinolosia mei he newspaper ki he letiō, fetukutuku hake ai pē kakai ko ē ʻoku manako he loi ʻo hā. Lea mai he letiō, ko e mau ʻā pē he pongipongi ʻo fakaava letiō Keleʻa, he ko e letiō pē ia ʻoku ne ʻomai e moʻoni. Houʻeiki mo e kāinga, ko e letiō ia ʻoku ne fakakonahi. ʻAi mo mou kiʻi hū hake ki he 87.5, hū hake ki he 88.1, hū hake ki he Letiō Tonga, hū ki he 89.5. Mou hū ki he ngaahi letiō, fanongo kātoa ai. Pea mou fuatautau ai ke mou ʻilo e moʻoni. He ka mou ka nofo pehē ʻi he letiō Keleʻa, faʻo pē loi mei he pongipongi ki he efiafi. Pea hoko ai pē loi ia ko ho kakano mo ho toto. Mou ʻilo e meʻakai ko ē ʻoku kai ki hotau sino. Kapau te lahilahi pē ʻoku kai puaka, ʻe totoʻi puaka ai pē pea te u angaʻi puaka ai pē. Pea kapau te u lahilahi faʻo ʻa Sīsū heʻeku moʻui, te u totoʻi Sīsū, mo u angaʻi Sīsū. Pea kapau te mou nofo ʻo tāfataha pē nofo he Keleʻa, letiō Keleʻa. Ko e puha pusi pē mo e koto loi pē ʻe faʻo ki hoʻo moʻui, pea ko e meʻa ia te ke hoko ko ho kakano mo ho toto mo ho ivi mo ho mālohi. Loi ʻataʻatā pē. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ʻikai ko ha toe loi ia. ʻOku ʻikai ko ha toe loi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa atu ai. ʻOku ou fakatumutumu ʻi he ngaahi ongoongo. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku fakatonutonu atu fekauʻaki pea mo e ngaahi meʻalele taʻu ʻe 15. Tā ko ē ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ngofua ke toe ʻave ki Tonga ha meʻalele kuo motuʻa ange he taʻu ʻe 15. Kae tala ia, kuo ʻosi taʻofi Tonga ke ʻoua naʻa toe lele holo ha meʻalele ʻoku motuʻa ange he taʻu ʻe 15. Ko e taʻofi Tonga, ʻe fai ia he lēsisita ko ē ʻi he MOI. ʻAve ʻete meʻalele, ʻo lēsisita pe ʻoku warrant of fitness ko ē pe ʻoku fitness ke lele hala. Fai ia ʻi he MOI. Ko e taʻofi ia ʻi Tonga, ʻene lele ʻi Tonga. Ko e taʻofi ko ē ʻoku fai ko ē he tukuhau, ko e taʻofi ia ʻi uafu, pea ʻave ʻo fakaʻauha. Ko e meʻa ke fakatonutonu ai e ngaahi talanoa loi ʻa e PATOA mo tukuakiʻi e puleʻanga, pea ʻoku ou fiefia pē au ke fakatonutonu e ngaahi loi ko ia. Tā ko ē ko e palopalema ia mei he tukuhau, tala ʻe nautolu ko e palopalema e lele holo ʻi Tonga. Ko e lele holo ʻi Tonga ʻoku sivi ia ʻe MOI. Ko e taʻofi ko ē ke ne ʻoatu mei muli, ko e tukuhau ia mei, pea mo e tute ia ʻi uafu. Pea ko nautolu ē ʻoku nau fakaʻauha e meʻalele ʻoku ʻoatu ʻoku motuʻa ange he taʻu ʻe 15. He kuo ʻosi vevea ʻa Tonga he ʻū meʻalele naʻe fetuku ko ia. Pea ko e foʻi polokalama lelei ia. Ko e lao ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻapalai ia ki he meʻalele pāsese 10 ki ʻolunga. ʻIkai ke ʻapalai e taʻu 15 ia ki he meʻalele pāsese 10 ki ʻolunga, mo e ngaahi meʻalele ngāue ki ʻuta. He ko e loli tone 1, tone 2, ngaahi loli pehē ngāue ki ʻuta, ʻoku ʻikai ke apply ki ai e lao ia ko e taʻu ʻe 15 ke ʻave ki Tonga. ʻAve loli ia mo e meʻa, ʻoku ngofua pē ke ʻova he meʻa. Ka ko ʻeku ʻuhinga eni ʻaʻaku, houʻeiki mo e kāinga. Fakatalatala homou ʻuto mo homou telinga, he fanongo ki he PATOA. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hoku laumālie. ʻIlo e polokalama ko ē naʻa ku lea ai ko ē ki he puleʻanga, ʻi he fekauʻaki mo e meʻalele taʻu 15 ʻi Tonga. Naʻa ku loto mamahi ʻaupito he puleʻanga. Koeʻuhi ko e meʻa naʻa ku lau. Ko ʻeku lau eni mei hoku fāmili toto ʻoku nau PATOA. Pea u kohu ai pē au ko e moʻoni, pe ko e hā e foʻi lao foʻou naʻe fokotuʻu. Disconnected. Ko u toki haʻu au ʻo fetuʻutaki ki Tonga ki he ngaahi ʻuluʻi potungāue ʻo ʻeke palopalema ko eni ke ʻomai moʻoni. Ko u toe ongoʻi au ʻoku ou mā. Hono fakahinohino mai ʻeku tui ki he loi. ʻA e meʻa ʻoku ʻohake he PATOA he Facebook. Ko ʻene kelesi ʻēmeni eni. Puhiʻi. Heʻikai pē ke u toe tui au ki ha meʻa ʻoku pousi hake haʻa PATOA. Pe ko ha letiō haʻa PATOA. Ko ʻeku meʻa pē ʻoku fai, ko ʻeku ʻilo ko e loi, pea u hū mai ʻo taufaleʻi pē he ʻaho kotoa pē. Ke mahino ko e loi, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo, ko e moʻoni, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e koloa ʻa e ʻOtua e moʻoni, ko e loi, ko e meʻa ia ʻa e tēvolo. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiefia ai he efiafi ni, ke u talanoa ʻi he ngaahi loi pehē ʻoku fai, ʻi he faʻahinga kakai pehē ni. Pea kuo tau foʻi heʻenau loi. Nau loi he ʻi Liki, ko eni, naʻa nau tuʻu hake ʻo ʻomai ʻenau ongoongo ko e TMT fuoloa hono toʻo. Naʻa ku ʻosi tala atu kuo toʻo he ʻOsēnia, kōmiti ʻOsēnia, ʻoku lesisita ai pē ʻo aʻu ki he IRL. Kuo toʻo ʻa e TMT mei he. Fiemaʻu e puleʻanga ke nau fakalele ʻa e kōmiti tauʻatāina. ʻOku fiemaʻu pē e TMT mo e PATOA, mou maumauʻi ʻetau sipoti liki, mou toe maumauʻi mo ʻetau ʻiunioni. He hā, hoʻomou hū mai ʻo fakapolitikaleʻi ʻa e hā, ʻakapulu. Sio ko hoʻomou hū ʻo fakapolitikaleʻi ʻa e lotu. Ko e meʻa naʻa ku mālie, ʻoku ou fakamālō atu ki he sōtia, kia Mafi Fatongia he tau, ʻene talanoa ko ē ki he tuʻu mai ko ē naʻe tangataʻi ko Sōloni Lutui. Tangata loto lahi ʻa Sōloni Lutui. Ko ia ē naʻe tuʻu ʻo talaange naʻe fai ako ʻi ʻAtenisi, ako ʻi ʻAtenisi, pea kuo ʻosi taʻaki ʻe nautolu e uho mo e tefito e temokalati. Pea ko e ʻuhinga e meʻa naʻe tafoki ʻa Kalisi mei he teokalati, he ko e teokalati ko e ngaahi ʻotua moʻa ia ko Kalisi, ko e ngaahi ʻotua mate ia ʻo Kalisi. Pea nau hiki mei he teokalati, he teolosi, ki he temokalati. Ko e kakai. Māʻolunga ange ʻa e fakalele ʻaki he kakai, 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 ʻa e ʻotua tamapua. Ka ko e teolosia ko ē ʻo e ʻaho ko ia honau ʻotua, ko Kalisi ko e ʻotua fonua tamapua ia. Ko hono kehe e PATOA. Ko hono kehe, ko e teolosia ʻa e Tonga, ko e ʻotua moʻui ia. Pea ʻoku taau ke tau hiki mei he temokalati, ki he teokalati ʻa e ʻotua moʻui. Naʻe fakafisingaʻi ʻe Kalisi ʻenau teokalati koeʻuhi ko e ʻotua tamapua mo e ʻotua muʻa mo e ʻotua loi naʻa nau tui ki ai. Pea fakalaka ange ʻenau foki ki he filosofia ko e tangata, ke fakalele pē ʻe he tangata e tangata. Pea ko eni, kuo tau hiki tautolu e Tonga ia ki he teokalati ʻo e ʻotua moʻui. Pea ko hono fakamoʻoni, he naʻe hifo e ʻOtua ia ʻo ʻai kakano ʻia Sīsū Kalaisi. He ko e ʻOtua moʻoni pē taha he ngaahi ʻotua ʻoku talanoa ki ai ʻa māmani, pea willing e ʻOtua ko ia ke hifo ʻo ʻai kakano ko e tangata pea mate kae moʻui ai koe mo au. Pea ʻoku taau ke tau fetukutuku mei he temokalati e meʻa ʻa e tangata, kakai, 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 ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻotua ʻe taha ia he temokalati. Ke tau fetukutuku ki he teokalati ʻo e ʻOtua moʻui. ʻOku fakamālō heni kia Sōloni Lutui, ʻa e tangataʻeiki naʻe tuʻu hake ko ē ʻi he fakataha ʻa Siaosi ʻo lea atu ki he Tonga. ʻIlo e meʻa ko ē naʻa ku mālieʻia ai. Tuʻu hake ʻa Sōloni Lutui ia ʻo lea atu, kae sea mai e faifekau sea, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ia, ʻi he tuʻuaki e temokalati, ʻa e taʻetui ʻOtua ko ē ko e temokalati. Fakahinohino atu he tangataʻeiki mei he loto fale, ʻa e tangataʻeiki faifekau sea ʻo e Siasi Uēsiliana ʻi Haʻapai, ko Simote Vea. Ko e fakamoʻoni ia kuo ui he ʻOtua ʻa e vale ke fakamaaʻi e poto, ui e vaivai ke fakamaaʻi e mālohi, pea ui e liʻekina ke fakaʻosi ʻa ʻene ngāue. Pehē ʻoku tuʻu ʻi fē lotu, he haʻu ʻa e faifekau ia tuʻuaki mai e loi. Simote Vea, ʻoku ke haʻu ʻo tuʻuaki mai e loi. Temokalati ko e loi ia. ʻIkai ke ʻi ai ha fakaʻotua ia ʻe taha e temokalati he naʻe fanauʻi, naʻe tala atu ʻe Sōloni, fanauʻi e temokalati ʻi Kalisi. Ko hono uho ko e kakai, kakai, kakai. Simote Vea, ko fē ʻOtua hē, ʻa ē ʻoku ke faifekau ai? Ko fē ʻOtua hē, hono fakaʻuhingaʻi pea veteki e lea ko e temokalati? ʻOku ʻi fē ia e ʻOtua ai ko ē ʻoku ke ʻalu ʻo fai hoʻo ngāue ki ai? ʻIkai ke ʻi ai ha ʻOtua ʻe taha ai. Haʻu ko ē mo e tui fakatemokalati, sio ko e palopalema ia ʻa e ʻalu ʻa e kau politikale ʻo fakapolitikiʻi ʻa e lotu. Fakapolitikiʻi ʻa e lotu. Toki fanongo au he kiʻi mātuʻa ko ē mei Nukunuku. Taʻu pē taha Simote Vea ʻi Nukunuku pea hiki. He naʻe ʻalu atu ia ki ai, ʻoku ʻikai ke saiʻia ia he mohenga fiemaʻu ia. ʻAtu pē ʻo filifili e meʻa ke ʻomai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe ia ki he siasi. Ka te ʻoku kehe kāingalotu ia Nukunuku mo honau faʻunga. Ko e lotu, ko ʻete ʻalu ʻo tuku hoto kita kae ʻai e meʻa ko ē ai. Pea ko e hā pē ko e meʻa ʻi ai, pea te tali pē ia. ʻOku ʻikai ke te ʻalu kita ʻo hangē ko e meʻa ko ia ʻa Kilisi. Fakaleleiʻi ko ē kuota puleʻanga ke ʻalu ki ai e palēmia. Pea fiemaʻu e ngaahi fuʻu mohenga, ngaahi fuʻu tēpile. Pea ʻosi ko ē pea ʻikai ke ʻalu ia ʻo nofo ai kae hā. Kae fetukutuku e ʻū koloa ia ʻo vahe ai ʻene fānau ʻana. Meʻa ko ē ko e kākā. Tau ʻai pē hono lea moʻoni. Ka ʻoku ou fakatumutumu au Simote Vea. Pea ʻoku ʻikai ke u pepeʻe au ke u lea ʻaki ho hingoa he polokalama. Naʻa ku pehē au kuo ke liʻaki e tui tēvolo e temokalati. Hoʻo toe foki ʻosi hoʻo fili, pea ke tō hoʻo fili Fale Alea. Pea ke toe kole ki he siasi, naʻe tokolahi ʻaupito he ko e tangata pē ko ia ʻoku natula fakamoveuveu he siasi, ʻai ʻai pē hoʻo meʻa. ʻOku ou manatuʻi pē au ia ʻoku kei ʻētita he tohi fanongonongo. ʻOku ou tui pē au Simote ʻoku ke kei manatuʻi lelei pē koe au. Fai fakataha ʻi Saʻanitelu ko koe naʻe sea ai. ʻA ia naʻe tuʻu hake ai ko ē ʻa ʻĒmosi ʻAlatini ʻo tala atu kuo mahua, fekauʻaki mo e kau Siaina. Kuo mahua e sioki huʻakau. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau meʻa ʻatautolu ʻe lava fai, ko e kumi pē haʻatau hikuʻi hoosi pe ko ha fue ke fue e lango, he kuo pau e lango ia. Ko e fakataha ko ē, ko e fakataha e ʻalu ʻa e kau Siaina ʻi Tonga. Te ke kei sio mai pē ko manatuʻi au ʻe Simote. Ko e ʻilo ko e fakataha eni ʻi 1990. Naʻa ku tuʻu ʻo tala atu, tuku pē ʻa Kilisi ke kākā lou pē ko e kulī ke fakamamaʻo e nima e kau taki. Ko e leka ko ē naʻe tuʻu hake ʻaho ko ē, ko e leka pē ʻoku kei lea atu ko eni Simote Vea. Naʻa ke sea he ʻaho ko ia. Ko koe naʻe sea he fakataha he ʻaho ko ia. Ko eni ʻoku ke toe sea pē he fakataha ko eni. Pea ko eni ʻoku ou toe lea atu pē kia koe hoʻo fakataha he sea ʻaho ko eni. Ko ia. Naʻa ku pehē kuo ke ʻosi tafoki mei he tēvolo. Ka ʻoku ke fata holo pē temokalati mo e tēvolo ʻo ʻalu ʻo fai ʻaki hoʻo ngāue fakalotu. ʻAho naʻa ku lea atu ai ko ē, kia koe ko ē ʻi Saʻanitelu hoʻo sea ai. ʻAho ia ko ia naʻa ku kakano ʻaki au e feʻauaki, pea mo e tono mo e moʻui ko ia. Fielahi mo e ngaahi moʻui ko ia. ʻAho ni, ʻoku ou haʻu ʻo tuʻu fakataha mo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he lotu ko e faifekau. Naʻa ke faifekau pē ai. Ko e taimi ko ia ko koe naʻa ke ʻētita e tohi fanongonongo ʻa e Uēsiliana. Naʻa ku kei manatuʻi lelei pē ko ē, pea ʻoku ou tui pē te ke manatuʻi pē ko ia au. Ke manatuʻi pē ko ia au. ʻOku ou tui ko hoʻo faʻalu ko ē faikava hoʻo kei nukunuku he ʻapi ko ē ʻo Nauvai. Ke ʻilo pē ʻa Likiliki ko ē ʻa ia ko e taʻokete ia ʻoku ia. Ko e lahi ia ʻiate au ia. ʻA Pua, ʻa ena ko ē mou faʻa faikava ko ē nukunuku kei nukunuku. Lahi taha ia mautolu ia. Taʻu eni ʻe fiha eni. 1990, 2000, 2010, taʻu eni ʻe 30 tupu. Taʻu eni ʻe 31. Hoʻo sea ai Sanitelu, ko e fakataha ko ē naʻe fai pē ʻi Sanitelu. Hoʻo sea ai Sanitelu, kau lea atu au. Ko eni ʻoku ou toe lea atu eni ʻosi e taʻu ʻe 31. ʻEku fakatumutumu, hoʻo kei fakaʻotuamate he lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e lau pē ka meʻa naʻe toe fakafoki ko ē he Uēsiliana ʻe ʻosi ʻo ʻalu ʻo fili Fale Alea. Naʻa ku pehē ko tō he fili Fale Alea, ʻoku ke ʻilo ʻoku ʻikai ke ke ʻaonga he hoʻo haʻu mo e politikale ʻo fakapolitikaleʻi e lotu, ko hotau ngafa fatongia e kakai lotu, hangē ko koe mo au, ke ta ō fakalotuʻi e politikale. ʻOku ʻikai ko e ta ō fakapolitikaleʻi e lotu. Ko e ta ō fakalotuʻi e politikale ke hā? Ke nofo e kau politikale he moʻoni, nofo e kau politikale he faitotonu, nofo e kau politikale he failelei. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ha ʻaho ke u ʻalu atu ai ki Tonga, ke ta faikava siʻi mo Tevea. Ko ia, naʻe sea e kōsilio. Pea pehē atu ʻi Tonga, ʻikai ke u ʻamanaki au, ko ʻena ʻoku fakakaukau au ko hoʻo tō e fili Fale Alea, pea naʻa ke ʻosi tafoki ia mei he tēvolo ko e temokalati. Ko eni, ke hanga fakahā mai hoʻo haʻu ʻo sea, tuku ho vahefonua Haʻapai, ka ke haʻu ko ē mahuʻinga ange ʻa e kiʻi fakataha fakapolitikale ʻa Siaosi Pōhiva. Hanga ai ʻe Soloi Lutui, Soloni Lutui, ʻo fakahinohino, hanga he vale, ʻo fakahinohino ʻa e faifekau. Fili he ʻOtua e vale ke fakamaʻe poto. Mautolu ia, ko e kau vale eni kuo mau lea atu kia moutolu he poto mo e ako. Koeʻuhi kuo hanga he ʻOtua ʻo fakamānava mo fakaivia kimautolu ke mau lea atu kia moutolu. He ko moutolu naʻe tonu ke taki ʻa mautolu. Koeʻuhi kuo mou faʻaki moutolu ki he poto ʻoʻou. Faʻaki moutolu ki he poto moutolu. Mālō lahi, ʻoku ou toʻo hoku tata ʻe fakaʻapaʻapa kia Soloni Lutui. ʻEne loto lahi he ʻaho ko eni ke tuʻu ʻo lea atu. Lea atu kia Siaosi Pōhiva, lea atu ki he sea ʻa koe, Simo Tevea, lea atu ki he fuʻu fale. Pea mou sio ange ā ki heni. Mou sio ange ā ki he meʻa mālie ko eni. Taimi ko ē naʻe, mou sio ki he react ko ē ʻa e kau fakataha ki he lea ʻa Soloni. React ko ē fakataha ki he lea ʻa Soloni. Taimi pē ko ē ʻoku tuʻu ʻa Soloni ʻo lea fekauʻaki mo e ʻOtua, takitaha ala ki heʻene telefoni pea muhu. ʻIkai ke taha taha tokanga ki he lea ko ē he meʻa. Ka ko e lea mahuʻinga taha ia he fakataha e pō ko ia lea ʻa Soloni. Pea tala e taʻefakalotu, mo e taʻefakalaumālie e fuʻu kakai naʻe ʻi he holo. ʻIkai ke taha taha ia fie sio hake. Sio kehe, ngaohi ʻenau telefoni mo e meʻa. Mou ʻilo, kapau naʻe ʻikai ko e lea ko eni ki he ʻOtua, naʻa nau kape mai. Sio he taimi ko ē naʻe lea Soni, lea Soni, ʻoku tuʻu kehe ʻa Soni mei heʻenau fakakaukau, kape mai nautolu kia Soni. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lea Soni ia ki he ʻOtua. ʻIlo e meʻa naʻa nau fakalongolongo ai ke nau kape mai kia Soloni, koeʻuhi ko e ʻohake ʻe Soloni e ʻOtua. Ka ko honau loto, palakū mo e kapekape kia Soloni. He kuo haʻu ʻa Soloni ʻo tuhuʻi atu. Neongo ʻoku ʻikai ke tau kau fakataha tautolu mo Soloni. Ka ʻoku hangē ko e lau ko ē ʻa Sīsū. Kapau ʻoku ne fai fakamoʻui ʻaki hoku huafa, tau kau pē. Kapau ʻoku tatau e kaveinga ʻoku tuʻu ai ʻa Soloni mo e meʻa ʻoku ou tuʻu ai, tā ʻoku ma kau pē mo Soloni, neongo ʻikai ke ma fehokotaki. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kia Sōloni, fakamāʻopoʻopo e ngaahi lea he ʻaho ko ia. ʻOku ou sio hifo ki he lea e tama ko eni pule sitetisitika, fakamataʻifika. Neongo ʻeku vale ngangau, ka ʻoku mahino kia au ia e meʻa ko ē ʻoku lea ki ai e tama sitetisitika. Ko hono mahino eni. Ko e taimi ko ē ʻe lahi ange ai ʻenau tokolahi, ʻe mavahe ʻa Siaosi. Sio ko e ʻuhinga eni e meʻa fakamataʻifika ʻuhinga ki ai e tama sitetisitika. Pehē sitetisitika, ko e ngaahi mavahevahe pehē, ʻoku siʻisiʻi ange ai ʻa e ivi fai tuʻutuʻuni ʻa e tokolahi. He ko eni. Kapau ʻe ʻai ʻe Siaosi ʻene timi fili, ʻai mo e fili ʻa timi ʻa Misisika. Ko e taimi ko ē te na mavae ua ai, pea ʻe fili ē, fili ē, fili mo e faʻahi ko ē ʻa Peki. Tau pehē, tau fakafuofua pē, toko 99, tau ʻai pē toko 99. Toko 99. Foʻi faʻahi ʻe tolu ʻe fili. Naʻe ua pē ko e Patoa pē mo e Peki. Pea mavahe leva ʻa Siaosi Pōhiva ia, ʻo ʻi ai ʻenau fili hē. Sai. ʻE fili, te nau fili hē, pea kapau ʻe suingi ha taha ia he toko 33, manatuʻi 33, 66, 99. Tau vahevahe mālie, vahevahe mālie ʻa e foʻi toko 99, ki he faʻahi ʻe tolu. Pea kapau ʻe hē ha taha ia mei he faʻahi ko ē ko ē ʻa Siaosi Pōhiva. Foʻi tokotaha mei he 33 ʻa Siaosi Pōhiva, ʻo ʻalu ē ki he Peki ʻo 34 nautolu. ʻE maʻu ia ʻe he Peki e fili. Maʻu ia ʻe he Peki e fili. Kae ʻosi ange ko ia, pea fai tuʻutuʻuni e Peki, pea nau hū nautolu puleʻanga. Ko e hā e kakai ko ē ʻoku toe? Toe toko 65 ia. Mālohi e 34, foʻi e 65. Ko e ʻuhinga ia ʻa e paipa ko ena naʻe lea ko ena mei he sitetisitika. Ko e lahi ange mavahevahe, ko e siʻisiʻi ange ai ivi mafai pule ʻo e tokolahi. He ko e toko tolu, ko e fakatātā mahino e foʻi fakakaukau ko ena naʻe talanoa ki ai Masiʻi. Vahevahe, tau hanga vahevahe tatau e 33 ki he foʻi konga ʻe tolu ke fai, ke kakai foʻi kulupu ʻe tolu ke fai meʻa fili. Pea ko e taimi ko ē ʻe suingi pē ha foʻi tokotaha, ʻo ʻalu ia 34 e faʻahi ʻe taha. Kae toe 65 hē, 33 hē, pea 32 hē. Toe 65 he faʻahi ko ē. ʻE puleʻanga e 34 ia. Kae taʻepuleʻanga, ʻikai ke fai tuʻutuʻuni e 65 ia, ʻe fai tuʻutuʻuni e 34 ia, he ko nautolu te nau fakalele puleʻanga. Ko e foʻi fakaivia fakafika ia naʻe talanoa ki ai ha tama fai ku fifita ko ena, ko e toketā hā, ʻa ko ia ʻoku pule he siʻi, pe ko e CEO ia ʻa e sitetisitika. Ko ʻene warning ʻana ʻi he meʻa ko ē ʻe hoko, ko e lahi ange mavahevahe, ko e mapakipaki ange ʻa e fili, ko e siʻisiʻi ange ʻa e ivi mafeia ʻo e pule ʻa e tokolahi. ʻE pule 34 ki he fili ʻa e toko 65 ko ē. Puleʻi he 34 e 65. Puleʻi he tokosiʻi e tokolahi. Ko e ʻuhinga ia e lea ko ē naʻe fai ko ē he tama ko ē mei he sitetisitika. ʻEne warning kia Siaosi. ʻE kehe ia kapau ʻe fakataha e Patoa ʻe vaeua mālie pē. Peki Patoa. Toko 100, 50, 50. Pea ka suingi ha taha mei he 50 ko ē ʻa e Peki ki he Patoa, ʻe 51 leva kae 49 ē. Pea pule leva ʻa e 51 he 49. Mahino ʻoku pule tokolahi he tokosiʻi. Ko ʻene tolu ko ē ʻa e paati ʻe vahe tolu, pea ʻe mālohi pē paati ʻe taha. Kae foʻi e paati ʻe ua, ʻe pule tokosiʻi he tokolahi. Ko e ʻuhinga ia fakafika, fakamataʻifika, calculation, neongo ʻeku ʻatamai vaivai, ka ʻoku ou feinga pē ha founga ke fakamahino ai e ʻuhinga, mo lōsika e ʻuhinga ʻa e fakamatala e tama mei he sitetisitika. Ko e foʻi ngaahi fika fakasitetisitika ia. ʻE, ko Viliami Fifita. ʻIo, ko Viliami Fifita. Ko e ʻuhinga ia naʻe lea e tama kia Siaosi. Pe ko e meʻa ko eni te nau fai, ʻe iku ia ʻo siʻi ange ivi mafeia ʻa e pule ʻa e tokolahi. ʻA eni naʻa ku toki ʻoatu e foʻi example. Ka tolu e kulupu, pea suingi pē ha foʻi fika ia ʻe taha ʻo lahi he ongo kulupu ʻe ua ko ē, ʻe pule pē ʻe 34 ia ki he 65. Pea ka ua pē ongo kulupu. Ko e suingi ha taha hē ʻo lahi mataʻifika, ʻe mahino ʻe pule tokolahi he tokosiʻi he ua pē ongo faʻē. Ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai e tama. Pea ʻoku ou tui. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahinongofua ʻaupito ʻa e foʻi calculation ko ia. Kiʻi meʻa taha ʻoku ou fie lave ki ai, ʻoku manavasiʻi pē naʻa kuo ʻova ʻetau taimi. Ko e meʻa pē taha ʻoku ou fie lave ki ai. ʻIo, kuo mei ʻosi ʻetau taimi, ka ʻoku sai pē. Sai pē, te kiʻi toloi atu pē, sai pē ko tāpinga. Ko e meʻa taha ʻoku ou tokanga ki ai. ʻAho ni, fehiʻa. Tau ʻai pē lea moʻoni mo e lea mahino. Fehiʻa lahi mo ʻena Siaosi ʻa Māteni. Fehiʻa lahi mo ʻena Siaosi ʻa Māteni. Mou ʻilo e taimi naʻe puleʻanga e PATOA. Naʻe falala ange ʻa ʻAkilisi ia kia Māteni, ʻia Siaosi. Falala ange ʻa ʻAkilisi ia ʻia Māteni ʻia Siaosi. Mou ʻilo kapau naʻe fehiʻa ʻa ʻAkilisi ʻia Māteni. ʻIkai ke faingataʻa ia ʻa ʻAkilisi ke ne heleʻi e monga ʻa Māteni ke tuʻa ʻi he puleʻanga. ʻIkai faingataʻa ia. Naʻe mei hanga pē ʻe Māteni ia ʻo kole ke totongi pē hono moʻua ko ē he fakamaauʻanga. Kole ke totongi pē hono moʻua he fakamaauʻanga, kae tuku pē moʻua Māteni, he kapau he ʻikai ke totongi e moʻua Māteni, he ʻikai ke lava Māteni ʻo fili, fili ko ē he 2017. Naʻe ʻikai ke faingataʻa ia kia ʻAkilisi, ke ne hanga ʻo heleʻi e monga Māteni. Taimi naʻe puleʻanga. Ka naʻe falala ange ʻa ʻAkilisi ia kia Māteni, ʻia hai ko eni. ʻIa Siaosi, hono foha. Fakamoʻoni eni ʻe taha. Mou ʻilo kapau naʻe fakaʻamu ʻa ʻAkilisi ke lī ki tuʻa Māteni mei heʻene kapineti. Foʻi taimi ko ē naʻe tohi fakafisi ʻa Māteni, ʻe fakafisi ia mei he minisitā polisi, koeʻuhi ko e ʻikai ke fakafisi ʻa e polisi komisina. He naʻe ʻosi ʻai pē Māteni. Ka ʻikai ke tuku ki tuʻa e polisi komisina, fakafisi au mei he minisitā polisi. Taʻofi ʻe ʻAkilisi ʻa Māteni. Koeʻuhi ko e hā? He ko e falala ʻa ʻAkilisi, ʻe lava e meʻa ʻoku loto ki ai, ʻi he founga mo e moʻui vili taʻeʻunua ko ē ʻa Māteni. Naʻe falala ange ʻa ʻAkilisi ia kia Māteni ʻia Siaosi Pōhiva. Fakamoʻoni eni ʻe taha. Mou pehē ko e hā e meʻa naʻe ʻave ai ʻa e ongo minisitā ʻe ua ko eni kia Māteni. Tukuhau, polisi. Mou pehē ko e hā e meʻa naʻe ʻave ai ʻa e ongo minisitā ʻe ua ko eni kia Māteni. Koeʻuhi ʻoku ngāue e ʻofefine ko ʻAkilisi ʻi he tukuhau. ʻAve ki ai ʻa ʻAkilisi, ʻa Māteni. Koeʻuhi ko ʻena ngaahi palani ʻa ʻAkilisi mo Māteni ki he tukuhau. Kau ai mo e tukuhau ʻa Misisika mo Tuʻi Uata. Kau ai mo e ngāue hono ʻofefine he tukuhau. Mo e ngaahi tāufehiʻa ko ē ʻa ʻAkilisi ki he kau houʻeiki, ko e ʻuhinga naʻe tuku ʻa Māteni. ʻIkai ke faingataʻa ke ʻave ha taha kehe ke minisitā polisi pe minisitā tukuhau. Ka naʻe ʻave ʻe ʻAkilisi ʻa Māteni ki he ongo uhoʻi minisitā ko eni. Ko e polisi mo e tukuhau, tānakiʻanga paʻanga e fonua. Kapangako mo e pule ʻa e fonua. Meʻa naʻe ʻikai ke loto ʻa ʻAkilisi ke fakafisi ʻa Māteni he polisi. Ka ne ʻave ʻo fakataʻutu hono nima toʻomataʻu. Ko e ʻuhinga pē naʻe tokoni palēmia ai ʻa Misisika, ko e fakapaleʻi ia ʻe ʻAkilisi ʻa Misisika, koeʻuhi ko ʻene totongi hona moʻua he Five Star, hona moʻua mo Māteni. Ka ko e tuʻu ko ē ʻa ʻenau nofo ko ē ʻi loto ko ē ʻi he kapineti, ko e nima toʻomataʻu ʻo ʻAkilisi ko Māteni. Ko e meʻa naʻe fokotuʻu ai ʻe ʻAkilisi e ongo minisitā ko ē, polisi ke ne puleʻi e meʻa fakalao ko ē he fonua, mo e tānakiʻanga paʻanga e fonua, ʻave kia Māteni. Taha e ngaahi fakamoʻoni, naʻe falala ange ʻa ʻAkilisi kia Māteni ʻia Siaosi Pōhiva. ʻE houʻeiki mo e kāinga. Ko e meʻa ia ʻoku fisiʻia ai ʻa Māteni ʻi he feinga atu ʻa Siaosi, ʻoku ʻilo lahi ange ʻa Māteni ia ki he uho ʻo ʻAkilisi ʻia Siaosi. Meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke toe loi ia. Meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke toe loi ia. ʻIlo ʻetau fehiʻa ko ē ʻa ʻAkilisi ko e kau nōpele. Kompiti pē ʻa Māteni ia mo e fānau ʻa ʻAkilisi. Taimi ko ē kei lea ʻaki he tokolahi, kakai ko ē ne motuʻa naʻa na faiako ko ē ʻi Nomuka mei ʻEua, kakai ko ē ne masiʻi, ʻa faiako ʻi ʻEua. Lea ko ē ʻa ʻAkilisi talaange ko ʻene teuteu ena ʻa Poʻoi ke ne fanaʻi ha nōpele ha ʻaho. Tano kau tama naʻa unu inu ko ē he tuʻunga fuka. Lea ko ē ʻa ʻAkilisi ʻene konā ko e fuka ko ē ʻa hoku foha te ne hanga tuku hifo e fuka ko ē. Ko e ngaahi lea ʻa ʻAkilisi naʻa ne fai he taimi ko ē. Tano ʻe he tokotaha naʻe nofo ʻi ʻolunga he fale ko ē, ko e Teta. Nau konā mai ʻa ʻAkilisi ʻo fanongo ē ke ne kaila he ʻi ai ʻaho ʻe hanga nofo heʻene foha ʻo tuku hifo e fale ʻo e tuʻi. Meʻa ni ʻoku teʻeki ai ke ofiofi mai ki ai ʻa ʻAkilisi ia ʻo kau ʻa Fale Alea. Naʻe ʻosi seti e tangata ʻene tāketi ki he. ʻIlo, naʻe feʻauhi pē ʻa ʻAkilisi ia, feʻauhi pē ʻa Māteni mo e fānau ʻa ʻAkilisi. Ko e taha ʻene feʻauhi ʻa Māteni, ʻene feinga ke tuku hifo e fānau ʻa Pilolevu, mo ʻene feinga ke tuku hifo ʻa Tuʻivakanō. Aʻu ē ʻo faʻu e loi. Aʻu ē ʻo faʻu e loi ke tuku hifo ʻaki. Tuku hifo ʻaki e fānau, tuku hifo ʻaki e pilinisesi, tuku hifo ʻaki e kau nōpele. Soni Fungalei, ko ia ko Soni Fungalei. Meʻa ia ko ē naʻe hoko, ko hono feingaʻi ke tuku hifo ʻaki ʻa e houʻeiki. Ko e kompiti ia ʻa Māteni ke mahino kia ʻAkilisi, ko e meʻa ko ē naʻa ne misi ʻaki ki heʻene fānau, ke tuku hifo e fale e tuʻi mo e houʻeiki, ʻosi fai ʻe Māteni ia e meʻa ko ia ʻi he lolotonga pē kei moʻui ʻa ʻAkilisi. ʻOsi fai ʻe Māteni ia e meʻa ko ē naʻe kaveinga ki ai ʻa ʻAkilisi. Mou sio ki he moʻoni e meʻa ko ia. Falala ange ʻa ʻAkilisi ia kia Māteni, ʻia Siaosi Pōhiva. Ko e foʻi muvu ko ē ʻa Siaosi Pōhiva, ko e muvu ʻa Siaosi Pōhiva ko ʻene ongoongoʻi kuo mole falala ia ʻa e kakai ʻo Tongatapu ʻuluaki mei ai. ʻOsi mole falala e kakai Tongatapu ʻuluaki meia Siaosi Pōhiva. ʻOsi ʻauhia e kakai ia Kolomotuʻa Tongatapu ʻuluaki meia Siaosi Pōhiva. Fai e foʻi muvu ko eni ke ne toe hanga ʻo unuʻi. Kapau te mou nofo ʻo fanongo ʻi he polokalama ko ē naʻe fai ko eni ʻe Siaosi Pōhiva. Ka meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ʻa Siaosi Pōhiva ʻo fai ʻene fakataha hono vāhenga pē ʻoʻona. ʻAlu ai ʻene fakataha ʻi Kolomotuʻa. He ko hono vāhenga ia ʻa Tongatapu ʻuluaki. Naʻe ʻosi ʻalu ʻa Siaosi Pōhiva ʻo fai ʻene fakataha faka-Fale Alea ʻi Kolomotuʻa ʻi. Pea naʻe aʻu ʻo toko fitu e kau fakataha. Pea naʻe aʻu ʻo toko fitu e kau fakataha ʻi Kolomotuʻa. Ko ʻene ongoʻi ia kuo ʻilo kuo kamata matavaivai ʻa hono vāhenga ke fili mei ai, pea haʻu leva ʻa Siaosi ki Sanitelū ʻo ui ʻe ia e fakataha ʻa e PATOA. Fakataha ʻa e PATOA. Feingaʻi ke kumi hono manakoa. Mo e meʻa mālie ʻoku ou sio he fakataha ko eni. ʻOku tala heni hono natula fētaki. Koeʻuhi ko e fakaʻosi ko ē e fakataha, naʻa ne fokotuʻu mai ai pē ʻe ia ki he kakai. Fokotuʻu mai ai pē ia ki he kakai. Fokotuʻu mai ʻe ia ki he kakai ke hā? Fili mai hamou tautau toko ua, mei homou vāhenga ke fokotuʻu ʻe naua. Tā ko ē ko e fakataha fakakātoa ia, ʻo ko ē ko e fakataha ʻe hono vāhenga. Ko hono fakalea, Siaosi, ʻuluaki ʻalu ʻo feingaʻi ke ke lava ki Fale Alea ho vāhenga. He ʻoku ou tala atu, ka lī koe ki tuʻa ʻi he fuʻu foʻi fili ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e ʻaonga hoʻo fakataha holo ko eni. Ka lī koe ki tuʻa ʻe Tongatapu ʻuluaki he fili ko eni, ko e ʻauha ia ʻa e PATOA. Ko e ʻauha ia ʻa e PATOA. ʻUluaki ʻalu ko ho vāhenga ʻo feingaʻi ia. He ko e fakataha ko ē naʻe fai ko ē ʻe Siaosi, mei tokolahi ai e fuʻu kakai ia haʻu ia mei he kolo kehekehe, vāhenga kehekehe. ʻOku fakameʻapangoʻia ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ʻi hoku tuofefine ko eni Tāpoʻou. Fakameʻapangoʻia ʻaupito, ʻaupito. Ko hoku tuofefine ko ē nautolu ʻoku feingaʻi ʻi Lapaha. Ko e tupu nautolu he tehina, tupu mautolu he taʻokete, ʻoku feingaʻi ʻi Niutōua, kau moataʻane. Fakameʻapangoʻia. ʻIkai ke toe kehekehe ʻeku fakameʻapangoʻia, mo ʻeku fakameʻapangoʻia ʻia Simote Vea he sea ʻo e pō ko ia. ʻIkai ke toe kehekehe ʻeku fakameʻapangoʻia. ʻOku ou sio ki he taimi kuo ʻosi. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi meʻa ʻoku ou kiʻi felāvesiʻi atu ai. Naʻa ku sio hifo he kiʻi polokalama ko e Pēnolo, ko e Pēnolo ko eni, ko e Pēnolo ʻa Vara Lee, pea mei Nuʻusila, pea mo Sētita, pea mo ʻAna, loea ko eni mei Nuʻusila. Pea ko e meʻa ʻoku ou nofo ʻo fakatumutumu, ʻeku nofo ʻo ʻanalaiso ʻo sio atu ki he mataʻāʻā mai ʻa e vale tautanutanu ko au, ʻa e vale tautanutanu ko au, ʻeku ʻanalaiso atu ʻa e fuʻu kau ako matiketika ʻoku nau claim ko e kau matiketika nautolu he ako. ʻO hā mataʻāʻā, hanga ʻe Vela Lee ʻanepō, Vara Lee ʻanepō, ʻo fakaeʻa mai. Ko e foʻi fakalea ʻa Vela Lee naʻa ku mālieʻia ʻenau polokalama. Koeʻuhi ko ʻenau talanoa, pe naʻe totonu ke kamata pē paati PATOA, pea faʻu hono konisitūtone, hono faʻunga malu, pea kamata mo ia, pe naʻe tuku pē ke nau ʻalu pē toki aʻu ki ha taimi ʻoku nau māʻopoʻopo pea faʻu. Pea pehē leva ʻe Vela Lee ʻanepō, ʻe Vara Lee ʻanepō. Ko e meʻa naʻe tonu ke kamata pē pea faʻu ʻa e konisitūtone ke hoko ia ko e meʻafua ʻo e PATOA. Ko e meʻa ʻoku longoaʻa he ʻaho ni. Pea ka tuku ki tuʻa, ʻoku tuku ʻaki pē konisitūtone. Pea toe pehē pē ʻa Vara Lee ia, ka ʻoku ou toe ongoʻi pē ʻoku ou mā. ʻOku ou mā he koeʻuhi he naʻa tau lele kulokula mai pē tautolu. Ko e ʻuhinga ko ē ʻa Vara Lee, ʻoku toe ongoʻi pē ia ʻoku mā he naʻa nau vale, lele vale mai pē. Kae ngalo ia, ko e meʻa ʻoku mā ʻa Vara Lee, pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai. Ko e fuʻu meʻa ko ia naʻe feinga tuʻo lahi ʻa e kau tama ko ē naʻe ʻi loto ʻi he temo kia ʻAkilisi, ke ʻai e meʻa ko ia. Ko e hā e tali ʻa ʻAkilisi? Kaʻi ko e manifesto ko ia, ko e ngaahi meʻa fakahēvani ia, ʻoku ʻikai ke hiki ia. ʻOku mou toe hanga ʻe moutolu ʻo tuku hifo ʻa ʻAkilisi he ʻoku contradict e meʻa ko ē ʻoku mou lea ʻaki homou polokalama, ʻa e meʻa naʻe tui ki ai ʻa ʻAkilisi. ʻE anga fēfē ke moʻui ha vīsone ʻoku kehe homou fokotuʻutuʻu mo homou fakamatala mei he founder ʻo e meʻa ko ia. Fakaʻofa ʻaupito. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai. Meʻa ko ē ʻoku ou mālieʻia ai. Ko hoʻomou toutou ʻai hake, ʻe hai ko eni e loea, ʻe ʻAna ko ā pe ko hai, ʻe toutou ʻai hake ʻe ʻAna pehē ko e meʻa kotoa pē ke fua e konisitūtone pea mai mo e vīsone, ko e meʻafua ia ke tau fakaʻata ʻaki mo fua ʻaki e performance ko ē ʻa e kau ngāue. ʻOku ou fiu au ia hono fakakaukauʻi pe ko e vīsone ko eni ʻoku nau nōnōvena ki ai he taʻu ʻe 40 ko eni kuo ʻosi, ʻa e foʻi vīsone mate, vīsone mate, ʻuluaki ia. He ko e vīsone ko ia ko e ngaahi koa veliū pē ia ʻo e meʻa ko e ngāueʻanga, ʻo e meʻa ko e feohiʻanga, ʻo e meʻa ko e kautaha. ʻA e ʻata ki tuʻa, ko e meʻa ko e ngaahi koa veliū pē ia ʻoku apply pē ia, applicable pē ia ki he ngāueʻanga, applicable. Pea toʻo mai foʻi meʻa ko ia ke hoko ko e foʻi vīsone pea kē ai ʻa Tonga. Foʻi meʻa ko ia ko e ʻata ki tuʻa mo e tauhi lao mo e fevakaiʻaki e ʻū meʻa ko e foʻi meʻa ʻe fā ko ia. Fuʻu foʻi meʻa fuoloa pē ia pea ʻoku apply. Ko hono malangaʻi ʻoku fai he PATOA ʻoku faingofua. Ka ko e palopalema eni. Kau tala atu PATOA. Ko hoʻomou apply, he taimi ʻoku mou fakalele puleʻanga ai. Vāmamaʻo ē ka ko ha fonua. Vāmamaʻo ē ka ko ha fonua. Tohi mai kiʻi tama PATOA ʻaneuhu. Tala mai kiate au, Faifekau, ko e tāmate ko ē naʻa ku fai ʻi Tonga. Naʻa ke pehē ko e ngaahi tāmate ko ē naʻe fai he taimi ʻo ʻAkilisi ʻoku ke tukuakiʻi ai e puleʻanga PATOA ai. Fēfē tāmate ko ena? Kou talaange ki he, kou talaange ki he tama, te u toki tali atu he polokalama he ʻaho ni. Ko hono tali ē. Ko e kehe ko ē ʻa e ngaahi tāmate ko ē ʻi he puleʻanga ʻo ʻAkilisi, foʻi taʻu ʻe taha. Sānuali pē ki Tīsema, pe Sānuali ki Sānuali. Tāmate hiva, fakalilifu, 2018, foki ki he lekooti e kau polisi, teʻeki ai ke ʻi ai ha taʻu fakalilifu pehē ʻa Tonga. Ko e tāmate ʻoku hoko pē ia. Hoko pē tāmate ia. Pea ko e tāmate ʻoku ʻai pē, kiʻi hoko atu ha foʻi tāmate mo ha foʻi kaihaʻa he vahaʻa meʻa. Ko e 2018, fanongo mai tokoua ki he meʻa naʻa ke fehuʻi. 2018, tāmate mahalo ʻe valu pe hiva. Tohotoho aʻo, tohotoho ʻe taʻu tolu. Ui ʻa Tonga ko e Kingdom of Ice. Tō mai fuʻu afā fakalilifu ko kita. He foʻi span pē ʻo e taʻu ʻe taha. Ko hoʻo ʻai mai ko ē ki he tāmate ko eni ʻoku hoko ko eni. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku hoko pē ia he hala fononga. Hoko pē hala fononga e tāmate. Ko ʻene ngali kehe ko ē ʻa e tāmate mo e fakalilifu e meʻa ʻoku hoko within a small space of time. Pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa ʻoku fehālaaki. Fuhu e ngaahi kolisi hangē ha manu ʻetau fānau hūfanga he fakatapu. ʻOsi pē he 2019, pekia atu e motuʻa tapu mo ia, ʻalu ki fonualoto, pea hā, melino pē ngaahi ako ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Fakafiefia e sipoti. ʻOku hanga he span e taʻu ʻe taha mo e konga ko ē, ʻa e melino mo e ola lelei e sivi ʻa e fānau mo e hifo e crime. Ko e crime ko ē ʻoku kaka ko ē he taimi ni, ko e crime ko ia ko e drugs. Fakamoʻoni leva ia ʻoku sai e ngāue e kau polisi, ʻenau fakatotolo e drugs. Ko e meʻa ʻoku kaka ai e crime ko e drugs, he vahaʻa taʻu ʻe taha mo e taʻu ʻe taha mo e konga ko ē. Ko e fakaʻilonga ia sai e ngāue e ngaahi polisi ʻo fakatotolo e drugs. Ko hia ia ko ē he 2018, fanongo mai kiate au tokoua kau tala atu. Ko hia ko ia, ko e drugs, ko e tāmate, ko e tohotoho, ko e accident, ko e afā, ko e taʻeʻalo ʻaʻahi ki he kakai, span taʻu ʻe taha. Ko hono kehekehe ia. Ke ke fakamaau ʻaki, ʻoku ʻi ai e meʻa naʻe fehālaaki he 2018. Ko ʻenau hū mai pē, toe fili he 2017, hū mai pē 2018, tō e fuʻu afā ko kita holoki e Fale Alea ʻa Tonga. Ko e fiha ē, hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai fakaʻilonga ke tau sio ki ai. Ko e meʻa hala ena ʻoku mou fai. Ko e finangalo e tuʻi, ko e finangalo fakaʻotua ia. Naʻe veteki he tuʻi, ko e finangalo fakaʻotua ia. Ka ʻikai ke tui ki ai e Tonga. ʻIkai ke toe falala ʻOtua e Tonga, tau ō mai leva ha. Tau mai toe fili mai pē fuʻu kakai palakū ki loto. ʻAi palakū ki loto. Kakai loi. Sai, pehē ʻe ʻAna, ko ai pē ko ʻAna hai ko ʻene loea. Pehē ʻe ʻAna ko ē, ke hoko e vīsone ko e checkpoint ia ko ē, ʻo e kau performance e kau ngāue. ʻA mai naʻe ʻikai ke mou checkpoint ʻaki ai ʻa e vīsone ʻa ʻAkilisi. ʻAta ki tuʻa, ʻikai ke ʻata ki tuʻa ʻene ngāue. Filifilimānako, filifilimānako, ʻikai ke fai totonu ki he lao. Lau ki he tauhi e lao mo e konisitūtone, ueʻi e lao ki he tafaʻaki. Meʻa kotoa pē, principle ko ē homou vīsone, haeʻi kātoa ʻe ʻAkilisi e ngaahi principle ko ia he taimi naʻe puleʻanga ai. Haeʻi ʻe ʻAkilisi e ngaahi principle kātoa homou vīsone taʻu ʻe fā. Vīsone ko ena ko ē ʻamoutolu ʻe fā, haehae pē ʻAkilisi he lolotonga taimi naʻe puleʻanga ai. Faingofua hono talanoaʻi mo fakamatalaʻi, faingataʻa hono ngāueʻi. Meʻa ia ʻoku ou lea atu ai PATOA, heʻikai ke u foʻi au he lea atu, he ko e konga ia ʻoku misiona ʻoku ui au ʻe he ʻOtua. Ke fakaʻauha ʻa e tui tēvolo ʻoku mou fai, mo e palakū, mo e loi ʻoku mou fai he fonua. Fakamolemole pē kapau ʻoku ngali fuʻu fefeka e meʻa ʻoku ou lea atu ai. Ka he ʻikai ke u foʻi au pe te u pāhia ʻi heʻeku lea atu ʻaki e meʻa ʻoku moʻoni. Kia moutolu. Taimi lahi, ʻoku sio kuo ʻoku kaungālotu, ʻoku nau tokua. ʻOku ou ʻilo pē au ko ʻenau ʻai mai kia au ʻo pehē ʻoku ou tokanga ki he meʻa fakapolitikale. ʻE kehekehe pē hotau foaki, pea tau ngāueʻi pē foaki ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoua te tau fesiosiofaki hotau foaki. Tau ngāueʻi e foaki ʻoku tau ʻi ai ke fakaongoongoleleiʻi e ʻOtua. Ko e foaki ko ē ʻoʻoku, ʻoku ʻikai ke foaki ia kia koe. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga, ʻa e ʻikai ke foaki kia koe foaki ʻoku foaki ʻe he ʻOtua kiate au, ke ke fakaangaʻi koe kehe ʻoku foaki mei hoʻo foaki. Tau takitaha ngāueʻi hotau foaki. Tuku ki he ʻOtua ke ne fakatau e ngaahi foaki. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau fehangahangai kitautolu. Tau tuku ki he ʻOtua ke ne fai hotau tatau.